Vawisun HSA Day hmangna ding. All construction on the going a nih. Member, hi. Camera pangngai a nih. Secretary sahab khawm a bei nasa e, rawng a nal zing a nih hi. Nge a ṭhienpa. Ball bawlna hnina sunzawm. Ta sunzawm. Dungin khi pawl khawm an um a, tuhin hall ball. Voi ni hnina HSA Founding Day cum felicitation program hmangna ding hall ball ni hnina ei hmang mek a. Tuhin line an tung kai khawm an lo in. Hi khawm chun iemani zat an um a. Ruk pei ni. Tuhin photo booth ding vel an kei phar mek niin ei hriet a. Ralan laia en dan. An lei sei hre nawk phawt a, la zo fel naw deu. Ru khawm, ru khawm vawisun hung in ei lawm. Refreshment time. Hi vawizan a ni hnina, zan khatna hall ball ei la thaw zing a. HSA Founding Day, 3rd October 2022. Khi HSA Hmarkhawlien unit khawmin puisui taka hmang tum leiin an singsa nasa le a. Zana khawm hall ball chawl loin a bei zing a nih. Tieng hin hang lut ei ta. Tieng pang hin. Lam inchuk khawm an um a, a hall sung ding chu nia. Vawizan hin final rehearsal an nei tum ni ta awm tak a nih. An tiem thei khawp el. Program hi an hoi hle ding chun ei hang beisei phawt a nia. Guest artist ding, guest artist ding, zau zau i khawm. Hall bawl la ding, vawisun a mi hung pe, vawizan chu a hung zen ta, nakie khan an hung tlung a, Mizoram a inthawkin. Vawizan chu hall bawl la ding, va hung inlang ve a nih. Oh, okay. An la pei zing a nih. Banner khaina ding vel an la buoipui zing a ni lai ding. Hotupa James khawm mi hril chu nei a ni lai hin. Hello, hi. In nasa tho a nih. Hril chu in nei a nih. Attention, guest artist ding tho. Puipuia khawm hung hoi. Lava chu nai de. Ding pang hin. Ai na lo hung a nih ma hung. The Puipuias. Oh, yeah. An inlak ding a nih tu em. An lo boni deu tum hoi. Eng a. Bei zing a nih, tul te ngan tak khawmin. A ta fa ni tu dan bei tak hi chu. An lo boni ni nin. Dei mang ma me kan ta. Photo shot an lo boni ni. A frame nalna ding vel an la hei zong hoi ni. Tu hin maw. Photo shot an lo boni ni. HSA, HSA.